Yehete Takashi Matsumoto. My name is Mary Pinkowski. Yehete Elisa San Pedrin. My name is Rosemary Chartrand. Yehete Usnie Ganieva. My name is Gerald McCaughey. Yehete Zinyu Rodriguez. My name is Sheldon Curry. Ég heiti Anton Helgi Jónsson. Mér leiðist þetta myrkur, ég vil burt. Í allan dag hef ég hugsað langömmu mína. Hún megnaði að fara burt. Hún megnaði að koma sér burt. Hún fór til Kanada. Það hljóma inn í mér margar raddir. Ég heiti Anton Helgi, ég skáld. Ég heiti Karlotta Þorsteinsdóttir, ég móðir Antons Helga. Ég fæddist til í vestan en flutti svo hingað suður. Ég heiti Þorsteinn Matthíasson, ég faðir Karlottu. Ég var bóndi og formaður á Snæfellsnesi. Það var móðir mín sem flutti til Kanada. Mamma flutti til Kanada. Hún yfirgaf þetta land, hún yfirgaf allt sitt fólk. Ég heiti Þórunn Þórðardóttir. Ég fór eftir að ég varð ekkja. Ég fór og kom aldrei aftur. Ég átti 10 börn, það yngsta tók ég með mér til Kanada. Ég yfirgaf þetta land. Ég átti ekki þetta land og þetta land, það átti ekki mig. Í 30 ár bjó ég á Skerðingsstöðum í Eyrarsveit. Einu sinni kom þangað hópur útlendra manna og með þeim var leiðsögumaður. Góðan dag, ég heiti Eiríkur Magnússon. Getum við fengið að tjálta hér? Þeir reistu tjöld sín í túninu, þeir reistu tjöld sín á þura blettinum, þeir reistu tjöld sín þar sem var ekki mýri. Síðan kom annar og fyllti út í eldhúsið hjá mér. My name is William Morris. I would like to make a soup in your kitchen. Það var engin gluggi, en í loftinu var ljóri, lítið op. Þar seglaði ljósið inn. Ég stóð í gættinni og fylgdist með honum. Hann var sveittur, úfinn og fráhrindandi. En hann var í góðum skóm. Hann var í fallegum skóm, það sá ég í skímunni frá ljóranum. Ég heiti Þórunn Þórðardóttir, ég átti 10 börn. Mig langaði alltaf í skó, mig langaði alltaf í góða skó. Ég heiti Þórunn Þórðardóttir, ég fór burt. 56 ára gömul ekkja. Með yngsta barnið, allt í einu stóð ég á nýjum stað í nýju landi. Ég átti ekki þetta land það átti ekki mig, en þarna var þó allt mitt fólk. My name is Þórunn Þórðardóttir. My name is Patrick O'Brien. My name is Sophia Alberti. My name is Johan Lindberg. My name is Erling Fredriksson. My name is Gunilla Hansen. My name is Olga Kornakova. My name is Vladimir Akimenkov. My name is Gislava Bakowski. Þetta mín jörð og þetta jörðin mín. Ég vil ganga þessa jörð í nýjum skó. Ég heiti Þórunn Þórðardóttir. Ég komin aftur og stend hér á sviði. Hér stend ég aftur í nýju landi. Hér stend ég í gömlu landi. Hérna mitt fólk. Hérna allt mitt fólk. Ég heiti Þórunn Þórðardóttir. Ég heiti Raif Badawi. Ég heiti Aida Aspa. Ég heiti Muhammad Handaker. Ég heiti Pham Dang Dong. Ég heiti Salman Bakri. Ég heiti Muhammad Darwish. Ég heiti Malika Said. Ég heiti Yasmin Ashwari. Ég heiti Farah Yasin. Ég heiti Mosope Bello. Ég heiti Musa Mian. Ég heiti Nasgro Adar. Ég á ekki þetta land á ekki mig, en hérna mín jörð og hérna jörðin mín. Ég heiti Þórunn Þórðardóttir, ég heiti Þorsteinn Matthíasson, ég heiti Karlotta Þorsteinsdóttir. Þetta allt mitt fólk, ég heiti Anton Helgi Jónsson. My name is Mary Pinkowski. Ég heiti Alice Portello.